If you want to know how to make it, stay tuned for the rest of the clips on how to make the soup ถ้าอยากเรียนต้องเบิ่งคลิปให้มันจบเด้อพี่น้องสบายดีทุกคนค่ะสบายดีมื้อนี้แม่บ้านสิมาเฮ็ดเส้นข้าวเปียกภาษาไทยเพิ่นก็เรียกเส้นกวยจับยวนเนาะแม่บ้านบ่เฮ็ดหลายดอกค่ะเพราะว่าแม่บ้านจะเฮ็ดพอได้กินจัก 2-3 ถ้วยนะเพราะว่าแม่บ้านขาหมูแม่บ้านยังเหลือเนี่ยอันก้อนบักใหญ่หั่นนะพี่น้องแม่บ้านก็เลยสิต้มใส่ก้อนซุปซื่อๆแล้วก็ซอยขาหมูที่เหลือใส่เนาะกินแบบง่ายๆค่ะอันนี้ต้องต้มต้องปนถ้าอันนี้ถุงหนึ่งอันนี้ก็ต้องถุงหนึ่งแล้วใส่แป้งข้าวเหนียวเป็นบางส่วนด้วยค่ะแต่แม่บ้านบ่อยากเฮ็ดหมดถุงเพราะว่ามันร้อนนะพี่น้องแม่บ้านต้องได้นวดใส่น้ำเดือดเด้อแม่บ้านเจ็บมือค่ะแม่บ้านบ่อยากเฮ็ดเนาะเฮ็ดพอได้กิน 2-3 ถ้วยซื่อๆ and a little bit of rice flour for it to be a little more sticky tapioca flour sticks but when it mixed with this later on it breaks when you cook it seems to break a little when it's left for another day or two but these rice flour help as well ถ้าใส่แป้งมันครึ่งหนึ่งแป้งข้าวเจ้าก็ต้องครึ่งหนึ่งน้ำเด้อค่ะแม่บ้านสิบ่เฮ็ดหลายเนาะเพราะว่า you just kind of eyeball half of rice flour half of tapioca flour you also need extra tapioca flour when you need the dough to form them into noodles a little bit of rice flour this is sticky rice flour you need maybe 4 tablespoons ใส่แป้งข้าวเหนียวเนาะนิดเดียวก็พอเด้อพี่น้องแล้วก็จงแป้งมันไว้เวลาตอนเราจะนวดเนาะแล้วก็หั่นเส้นมันเนาะบางเทื่อสิว่าภาษาอังกฤษมันก็ต้องได้คิดซะก่อนมันก็เลยเป็นแบบซ่าเนาะโอเค so you mix the dough now we're gonna add the boiling water ถ้าเป็นผู้ใดอยากเฮ็ดนะพี่น้องต้องแป้งข้าวเหนียวนิดนึงเด้อค่ะแบบว่า6 ช้อนโต๊ะเนาะถ้าทำมัดทงนะใส่แป้งข้าวเหนียว6 ช้อนโต๊ะแป้งมัน1 ถุงแป้งข้าวเจ้า1 ถุงค่ะ so remember if you want to do a big batch you use the whole bag of rice flour use the whole bag if you're gonna do a big pot or you're gonna feed a lot of people and then use the whole bag of tapioca flour and then maybe a 1/4 cup of rice flour the water has to be boiled ต้องใส่น้ำเดือดเด้อค่ะบ่แม่นน้ำอุ่นบ่แม่นน้ำเย็นค่ะต้องน้ำเดือดอีหลีนี่แหละถ้ามันแล้วเราก็เติมแป้งได้เนาะI don't have an exact measurement of hot boiling water but just make sure you have extra tapioca flour when you make this if it's kind of liquidy you can always add more tapioca flour usually if you do both bag it's a whole kettle of boiling water this one I don't know how many liter this one's probably about 1 liter แม่บ้านบ่มีส่วนแบบน้ำที่ให้มันตรงๆดอกเด้อค่ะกะเอาเนาะถ้ามันแล้วเราก็นวดแป้งมันเข้าไปใส่เนาะ I just guess on the amount of the water like I said if you don't want it to be liquidy you want it to be dough a form of dough so you don't put too much but it needs to look something like this โอ้ฮ้อนค่ะเฮ็ดเส้นข้าวเปียกนี่บ่แม่นง่ายเด้อค่ะพี่น้องฮ้อนมือค่ะดาดมือด้วยแม่บ้านบ่มักเฮ็ดหลายๆดอกเพราะว่าทรมานตัวเองค่ะนะพี่น้อง
ร้อน It's really hot because of the boiling water but it has to be boiling water ถ้าน้ำบ่เดือดมันจะบ่เป็นเด้อค่ะพี่น้องต้องใส่น้ำเดือด It's a bit too sticky so I'm gonna add just a little bit of each here if it's liquidy then you need to add flour in this case I add both flour เห็นไหมเห็นได้จังหูว่ามันละเอียดบ่แป้งมันจังบ่เป็นตูดเป็นติดนะพี่น้องต้องแบบให้มันแบบ smooth ให้มันละเอียด Okay so every now and then when you feel like the knife is sticking to the dough as you cut you need to get a knife something with blades just clean out the sticky dough on the blade ถ้าหั่นแป้งนะพี่น้องหั่นไปหั่นมาแล้วมันมีแป้งมันติดเนาะแล้วมันหั่นยากนะพี่น้องต้องได้เอามีดขูดออกโอเค and then you dust the blade again with the flour and just continue slicing so the noodle is now done when I cook I'm not gonna have a pot to boil the water I'm just gonna boil it right in the soup เวลาแม่บ้านต้มเนาะแม่บ้านจะต้มใส่น้ำซุปเลยบ่ต้องลวกด้วยค่ะ Okay ค่ะ now we're gonna add some gingers sliced peeled gingers some onions the whole half and we're gonna boil so in real life in reality I would boil like the whole chickens I trim out all the skin and the fat and I would boil it just like this but in this case I have leftover pork knuckle because today's kind of chill and I want to eat something hot like soup so I'm gonna transform my pork knuckle into soup bun gan in Vietnamese they call it bun gan noodle soup แม่บ้านทำอย่างที่แท้จริงเลยแม่บ้านต้มไก่เนาะทำความสะอาดไก่ไปต้มเป็นต้นแล้วก็มาฉีกออกเอาเนาะพี่น้องแต่แม่บ้านมีขาหมูเหลือหลายนะมื้อนี้อากาศเย็นๆแม่บ้านอยากกินสดร้อนๆเนาะสดแบบร้อนๆเนาะ I'm gonna add some salt 1 teaspoon chicken soup powder 2 tablespoons I believe there's some MSG in here as well MSG 1 teaspoon this pork bones because I don't want to waste it because if we just eat the meat we're just gonna waste the bones so might as well put the bones to good use ถ้าแม่บ้านบอกเอามาทำแบบนี้เนาะกระดูกมันก็จะถิ่มซื่อๆพี่น้องแม่บ้านเสียดายค่ะ Okay, so now I'm going to add the bones into this. Never throw anything away, guys, because everything's can be used, even the bones. แม่บ้านบอกว่าบ่ทิ่มเด้อค่ะบอนกระดูกแบบนี้เอามาทำซุปก็ได้เนาะ Okay, so this is another important step to scoop out all these bubbles and foams. That way the broth is stay clear and look more appetizing. Do not throw any fat from the soup or any fat from your grill directly in the sink. Use an old produce bag
or an old shopping bag and put some newspaper in there. Then throw that fat in the bag, then tie it when you are done cooking. Forgot to add some sugar, so I'm gonna add 1 tablespoon. We're gonna let this boil a little until the skin of the pork knuckle is tender. Tastes pretty good to me. Okay, this is called pak peo in Laos, and Isan people call this pak peo. Pale, like pale skin. I don't know what other part of country call it. Vietnamese also eat this as well. I don't know what's the name. To me, this pak peo goes really well with the Kow Piek Sen. For pho, only cilantro and green onions, not that. So the noodle is now done. When I cook, I'm not gonna have a pot to boil the water. I'm just gonna boil it right in the soup. แม่บ้านเวลาแม่บ้านต้มเนาะแม่บ้านสิต้มใส่น้ำซุปเลยบ่ต้องลวกเด้อค่ะ For extra seasoning, I have fish sauce, fried garlic. This is go on the top toppings along with the greens. Spicy chili oil, black peppers. Okay, so I'm just going to make enough portion for myself. Just transfer whatever amount I want it in my bowl in a little pot. แม่บ้านจะทำ1 ชามเนาะถ้วย1ภาษาลาวถ้วย1ค่ะ เดี๋ยวเอาเนื้อลงไปอีก I'm not so crazy about the meat, but I'm gonna add a little more meat later on. Right now, it's just whatever from the broth. Okay, so my broth is boiled already. So I'm just gonna add some noodles. And I'm going to add some sliced pork that I have in the pot. แม่บ้านเติมหมูที่แม่บ้านหั่นเนาะ Okay, we're gonna wait for this to boil a little. Okay เนาะค่ะ โอ้หลายโพดค่ะพี่น้อง เยอะเกินเนาะ Okay, now I'm gonna add fried garlic กระเทียมเจียวค่ะ fried garlics, chili oil, น้ำพริกพริกเจียวเนาะใส่อีก black peppers, fish sauce, about 1 teaspoon, cilantro, green onions. Some people eat with bean sprout, some don't. Today I have bean sprout and I've been wanting to eat pho, but I have a lot of leftover. My husband don't want me to cook anymore, but I want to eat some soup. So I transformed the pork knuckle into soup. Now we're gonna mix. ข้าวเปียกเส้นเนาะภาษาลาวภาษาคนอีสานเพิ่นเรียกว่ากวยจับยวนพี่น้องแซ่บพี่น้องขนาดบ่ได้ต้มใส่ไก่ได้มีแต่กระดูกหมูเท่านั้นเนาะแซ่บมื้อนี้อากาศเย็นๆเนาะเมื่อคืนนี่ฝนตกเมื่อคืนเลยพี่น้องลมแห้งเมื่อคืนนี่ลมแห้งหลายมื้อนี้แม่บ้านก็เลยเกิดอาการอยากสดน้ำซุปร้อนๆเนาะอร่อย
So hot, but so good at the same time. So delicious, my goodness. I love this, and I love pho. I love Kow Pun as well. I love Kow Piek Sen and Kow Pun, and then pho number 3. I love noodles, mostly in the form of soup. Stir fry, I don't really care for it. I like the soup version of any noodles, but this is my favorite. When I was little, I stole my mom's money, and I would buy a few order of these, and I would hid it in the room where there's all pot covers so my mom can't see. And I would eat them later on. ตอนแม่บ้านเด็กๆแม่บ้านขี้รักเงินแม่ไปซื้อมาไว้พี่น้อง มันมีห้องเก็บของมีฝาหม้อเนาะแม่บ้านซื้อแต่ละเทื่อ2 ถุงแล้วไปซ่อนไปเสื่องไว้นะแล้วแม่บ้านก็เอามากิน เป็นนางลี่กินอยู่ห้องเก็บเครื่องพุ่นละ แม่ไม่เคยทำให้กินเด้อค่ะแม่เป็นเฮ็ดบ่เป็นเนาะเพิ่นเฮ็ดสิ้นแหงสมหมูใส่กรอกกุ้งเชียงเพิ่นเฮ็ดขายเพิ่นเฮ็ดนั่นเก่งเพิ่นก็เมื่อยเฮ็ดนั่นแหละเพิ่นบ่มีเวลาเฮ็ดแบบนี้ให้ลูกกินดอกหนักเงินไปซื้อเอาแซ่บๆพี่น้องมาเด้อค่ะOh, so wonderful, my friends. แซ่บๆพี่น้องโอเคค่ะบ๊ายบาย